Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler, Millet telekanalında haberler, studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Reabilitirlengen grajdanlar sayısından dört grajdan yañı kvartiralarnıñ saipleri oldılar. Bugün Aqmescitte Milletlerara munasebetler ve sürgün olunğan grajdanlar devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov çeşit meseleler ile muracaat etken vatandaşlarımıznı qabul etti. Aqmescit rayonınıñ Davıdovka köyünde Yubileynıy adlı bağçevan ortaqlığında yaşağan Ramazanovlar ailesi meskende muhtac. Bizim mühbirlerimiz bu problemanı çezmege tırıştı. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyinde Acayip nağmeler adlı sergi taqdim etildi. İyülniñ birinden Ay-Petri platası yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri içün kene de açıldı. Dağ töpesi territoriyasından toplanğan çöplük çıqarılması devam ete, o endi az qaldı. Akimiyet işandırğanına köre, Ay-Petride iç bir ticaret alıp barılmaycaq, dep yaza RİA-Krım. Ay-Petride em de inşaatlar bozulğanı vaqtında toqtatılğan arqan yolu çalışıp başladı. Bugün Aqmescitte Milletlerara munasebetler ve sürgün olunğan grajdanlar devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov çeşit meseleler ile muracaat etken vatandaşlarımıznı qabul etti. Bu aqta nevbetteki levhamızda. Necide Memetova Seyitler qasabasından keldi. On yıldan ziyade topraq damartasını almaq nevbetinde tura edi. Saraylı Qıyat köyünde Necide hanımğa damarta ayırıldı. Amma bu aqtaki emirde bir qaç hata tapıldı. Eki ay içinde bu hatalar tüzetildi ve bugün yañı emir çıqarıldı. Endi Nacide Memetova damartanıñ resmiyleştirip başlaycaq. Allağa şükür, mı poluçili uçastok. Spasibo bolşoye. İspravili oşibku. Byla oşibka, vot ispravili oşibku. Budem, qısmet olsa, stroitsa. Böyle meselege Edem Ametov rastkeldi. Edemniñ fikirince, hatalarğa baqmadan, yañı emir qısqa vaqıtta çıqarıldı. S учетом того, сколько было ошибочных заявлений, то довольно-таки быстро. Не очень. Думал, что будет дольше. Исправили и выдали уже действующее решение. Теперь можно дальше получать участок. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, emirlerde hatalar olğanı keskin meselelerden biri edi, amma bugünki künde bu mesele bütünley çezildi. В распоряжение внесены необходимые изменения, все данные уточнены, и вот сегодня уже люди приходят, получают свои распоряжения о выделении земельных участков, поэтому все, кто сталкивался с этой проблемой, могут приходить, это порядка трехсот человек, и эта ситуация решена. Sakinler ile eñ sıq berilgen sualler, bu bir kerelik maddiy yardım, mesken şaraitler eyileştirilmesi, Rusiye Federatsiya grajdanlığı ve reabilitatsiya vesiqasını aluv. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etkenine köre, er bir muracaat tafsilâtlıca baqıla ve qanun boyunca añlatıla. Qayd etmek kerek ki, böyle qabullar qısqa vaqıt içinde akimiyet idarelerine keskin içtimaiy-iqtisadiy, uquqiy ve yaşayış meselelerini çezmege yardım ete. Zaur Smirnov vatandaşlarımıznı aynıñ birinci ve üçünci cumaaqşamı künleri qabul ete. Sultaniye Seytakayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Saq rayonınıñ sakinleri içün quvançlı vaqia, reabilitirlengen grajdanlar sayısından dört grajdan yañı kvartiralarnıñ saipleri oldılar. Mesken federal maqsatlı programma çerçivesinde ayırıldı. Bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva yañı saiplerniñ evlerine yol alıp, olarnen subet etti. Bu insanlar öz köşesi aqqında çoq yıldan berli arzu ete ediler, bazıları ümütten ayırılmay ediler, bazıları ise endi ruhtan tüşeyata ediler. Olarnıñ er biriniñ tarihı ayrı, amma meselesi bir, meskenleri yoq. Amma bugün olar içün büyük bayram, federal maqsatlı programmasına, em de Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ reabilitatsiya aqta emirine binaen, bu grajdanlar öz kvartiralarını elde ettiler. Ya dumаю, что люди еще получат у нас kvartirы на следующий год. В прошлом году было 9 квартир. Вот 4 ключи от 4 квартир мы сегодня вручили уже. Программа работает. Нашему президенту очень благодарна, что люди, ну, на самом деле, эти программы, они делают людей счастливыми. Tantanalı anahtar berilmesinde Rusiye Federatsiya Prezidenti ögünde teşkil olunğan Milletlerara munasebetleri boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov da iştirak etti. O, yañı saiplerni hayırlap, qısqa vaqıt içinde çoq grajdan yañı kvartiralarnıñ saipleri olğanını qayd etti. Ya hotel bı poblagodarить prezidenta Rossiyskoy Federatsiyi za otnoşeniye k deportirovanım grajdanam i narodam, kotorıye podverglis repressii. Stroyatsa şkolı, stroyatsa detskiye sadı, Делаются дороги, строится мост, но именно что касается депортированных граждан, вот сегодня в Сакском регионе именно такое радостное событие, еще несколько семей, вы сами видели, получили. ключи от квартир. Человек, который ждал этой квартиры 28 лет, я думаю, это очень большой срок, но все-таки с приходом Российской Федерации эти люди начали получать долгожданное свое жилье. Saq rayon memuriyetiniñ milletler ara munasebetleri bölüginiñ yolbaşçısı Mustafa Maksudov tarif etti ki, şimdi reabilitirlengen grajdanlarnıñ abadanlaştırıluvı boyunca cedvel tizile. Администрации Сакского района сформирован общий список по Сакскому району. По Сакскому району, значит, 24 сельских поселения предоставляют свою информацию граждан из числа реабилитированных народов Крыма. Данный список формируется в администрации Сакского района, после чего передается в Государственный комитет по делам межнациональных отношений. Согласно общему списку, согласно очередности, гражданам выкупается жилье. Данная работа проводится ежеквартально. Seyran Halilov yañı kvartiralarnıñ saiplerinden biri öz köşesi olmasını o 27 yıldan berli bekledi. Bu künge qadar ise ömürini yataqhanede keçirmege mecbur oldı. Şimdi o quvanç ile yañı evge köçmege aşıqa. Mına sağ olsun Mustafa звонить etip ayttı. Ebet, torunlar öse, balalar evlenelecekler. Ne kerek? Ev meselesi qıyın. Gülâra Bekmambetova ise bir odalı kvartiranıñ anahtarını elde etti. Bu yerde onıñ 98 yaşlı tizesi Zeyşan Kazakova saip olacaq. Qartanamız, tizemiz kvartira aldı, endi qısmet etse, qaç yıl bekledi. Endi kvartirada qısmet etse, inşalla, kelip yaşar torunnen. Endi qısmet etse, propiskalarını yapıp, yaqın arada köçmeye niyettemiz, inşalla. Endi bahtlı vatandaşlarımız öz yañı kvartiralarına köçmege azırlanalar. Alime Kaybulayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Davıdovka köyünde Yubileyniy adlı bahçevan ortaqlığında yaşağan Ramazanovlar ailesi meskenge muhtac. Balalarını yalıñız özü östürgen ana 15 yılğa yaqın kvartira nevbetinde tura. O yaşağan ev qazaiy alda bulunğanı sebebinden vaqtınca yaşamaq içün mesken almağa tırışa. Çeşit idarelerge muracaatlar cevapsız qaldı. İnsan içün kelişmegen yaşayış şaraitleri bizim redaktsiyamızğa muracaat etüviniñ sebebi oldı. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Ayşe Şolokova bildi. Yarı kirpiçten yapılğan fundamentsiz, çardaqsız, tsement tabanlı yazdıq evçik çoq yıllar devamında kiralıq kvartiralarda yaşamaqtan soñ Ramazanovlar ailesi içün mesken yer olıp qaldı. Umumiy meydanlığı 20 kvadrat metrden teşkil olunğan vremyanka eki zonağa bölüngen: bu aşhane ve yataqhane. Очень тесно. Где кушаем, там же и спим, там же и учатся. Даже к порогу там входная дверь, даже не прихожки, ничего нету. Zore Ramazanova balalarını yalıñız özü östürgen ana, onıñ qızı ve oğlu bar. Vaqtınca qurulğan evçikte adiy şaraitler olmağanı sebebinden onıñ balaları sıq hastalanalar. Gaz yoq, olar burjuyka ile qızınalar. Aş ise elektrik furunda pişirile. Ortalıq daima dım olğanı içün duvarlar küflenip başlay. Bir divar ise çatladı. Основная стенка вот поперек, она вся отъехала. И мы ее заклеили вот этим вот пеной сверху. И она все равно отходит, когда земля, земля садится. И здесь у нас щель прям полностью и до конца этого угла. Виден э, двор соседа прямо на улицу. Ramazanovlar bütün şeylerini tışarıda eski mebel parçalarından yapılğan inşaat içinde tutalar. Duş ve kenef de şu yerde yerleşe. В холодное время набираем ведрами кипятка, и дети, как моржи, заболеют, не заболеют, вынуждены купаться в таких условиях, потому что другого выхода у нас нет. Здесь у нас просто летняя натянутая вот эта брезентная ткань, где действительно можно простыть. Qorantanıñ maddiy vaziyeti ve mesken şaraiti ağır olğanına baqmadan Zore hanımnıñ balaları emeksever ve maqsatkâr. Yahşı oquylar ekisi de sport ile oğraşıp yarışlarda birinci yerlerni qazanalar. Нам очень тяжело. Мы сами с мамой делаем дома ремонт, штукатурим. Вплоть до того, что мы в этом году с мамой замазывали трубу, потому что у нас протекал потолок. Уже 2 года у нас в стене щель. Zore Ramazanova sürgün etilgen olaraq kvartira nevbetinde 8 yıldan berli tura. Bu sebepten o vaqtınca meskenge muhtac. Olarnıñ damartısı Bahçevan ortaqlıq territoriyasında yerleşkeni sebebinden olar Aqmescitniñ Jitkova adlı soqağında yerleşken yataqhanede propiska olundılar. Lâkin bu binada boş oda olmağanı sebebinden olarğa yer bermeyler. Была собрана комиссия, было проведено. проведено заседание и принято решение, что вам предоставят комнату, но только в том случае, если будет свободная комната. То есть, если нет свободной комнаты, нас не будут отсюда экстренно переселять в другое место жительства. Сколько нам ждать? Вдруг завтра все развалится и упадет на нас. Keçken sene dekabrniñ soñunda Aqmescit memuriyetiniñ milletlerara munasebetler bölügi Zore Ramazanovanıñ mesken-turmuş şaraitlerini baqmaq içün komissiya teşkil etken edi. Onıñ terkibine şeer şurasınıñ ve Aqmescit rayonınıñ milletlerara munasebetler bölüginiñ vekilleri kirdiler. Материалы обследования были переданы на рассмотрение жилищной комиссии при администрации города Симферополя. И 10 февраля 2017 года члены жилищной комиссии единогласно проголосовали и приняли решение предоставить Рамазанову Заре с семьей комнату в одном из общежитий города Симферополя при наличии свободных мест. И в настоящее время проводится процедура определения этой свободной комнаты для предоставления семьи Рамазанова. Этот вопрос на контроле, на контроле не только руководства администрации, но и депутата Государственной Думы Руслана Исмаиловича Бальбека. В данный момент идет процедура определения этой свободной комнаты. Aqmescit memuriyetinde bu mesele çezile bile ve yaqın vaqıtta Ramazanovlarnıñ evi olacaq dep işandırdılar. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescit şeer şurasında nevbetteki toplaşuv olıp keçti ve paytahtımıznıñ meseleleri muzakere etildi. Topraq sualleri, yollar tamir etilüvi, qızdırıluv ve çöplük çıqarıluv saasına dair becerilgen iş aqta maruzalar oquldı. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Belediye mülkiyet inkişafı departamentiniñ reberi İnna Smal öz maruzası ketişatında bildirdi ki, 310 topraq damartaları insanlarğa darqatılacaq ve topraq damartalarını aluv nevbetine turmaq içün 360 ariza qabul etilecek. Garaj qurucılıq kooperativlerde öz damartalarını resmiyleştirip olmağanlar içün de memuriyet tarafından yahşı haber bar. По состоянию за первое полугодие администрацией города заключено 330 договоров аренды земельных участков, 38 договоров муниципального имущества и 53 договора безвозмездного пользования. Государственным советом планируется внесение изменений в нормативные правовые акты Республики Крым с целью разрешения проблем оформления земельных участков гаражно-строительных кооперативов, расположенных на территории республики. Qayd etmek kerek ki, qazaiy alda bulunğan yol damartaları tünevin tamir etilip başlandı. Er kün yol hızmetlerine 50 tonna asfalt ketirile. Bu tahminen 450 kvadrat metrge yete. Tünevin endi qurucılıq teşkilâtı Sadovaya soqağındaki yolnı tamir etti. Soqaqlar yolları tamir etilüvi boyunca tamam ile tizilgen cedveli yoq. Amma memuriyette işandırdılar, havflı yol damartaları tüzetilecek. Сейчас совместно со службой автомобильных дорог по э, поручению вице-премьера э, администра... ну, городу Симферополю выделяется около 500 тонн асфальтобетонной смеси для выполнения работ по э, устранению аварийно опасных участков по улицам города Симферополя. Bundan ğayrı çöplük çıqarıluvı meselesi muzakere etildi. Yani mesüliyet insanlar, kvartiralar ve şahsiy evlerniñ saipleri böyle hızmet kösterilüvi içün ne qadar para tölenmek kerek degen sualge cevap qıdırdılar. Leviza Seytbilâlova, Enver Ablâziz, Akim Bekirov, Millet içün. Bugün Aqmescitte Qırım qırımçaqları cemiyetiniñ teşkilâtçısı ve birinci reisi Veniamin Mihayloviç Aşkenaziniñ hatıra aqşamı olıp keçti. Yarımada sakinleri ve musafirleri tedbirde bulunıp, istidatlı aliminiñ faaliyeti tanış ola bildiler. Veniamin Aşkenazi ömürini öz halqına, tarih saqlanıluvına, vatandaşlarınıñ birleşmesine, qırımçaqlarnıñ keçmişi ve şimdiki alı aqqında bilgiler arttırıluvına bağışladı. O, qırımçaqlar medeniy-maarif cemiyetiniñ tarihına onıñ teşkilâtçısı ve birinci reisi olaraq kirdi. Для того, чтобы наши дети, наши внуки помнили о наших отцах, о наших детях и помнили о культуре своего народа. И старались э, больше ну, как бы принимать участие в жизни нашего народа. И когда появятся у них дети, у наших внуки, там наши, чтобы они могли привести сюда и сказать, вот это мой дедушка, это мой прадедушка, это моя мама, или там, и узнать в наших э, вот, предках своих родственников. Qırımtatar medeniyet tarihiy miras müzeyinde Acayip nağmeler adlı sergi taqdim etildi. Sergide ziyaretçiler dare, qaval, kemane kibi çeşit qırımtatar çalğı aletlerinen tanış ola bildiler. Muzıka alemine bizim televizion taqımımız da daldı. Tedbir Tuvaq yırı icra etüvinen başlandı. Qırımda nam qazanğan artist Rustem Memetov bu kompozitsiyanı tuvğan Aluşta şeerine bağışladı. Senden de ğayrı yar seversem, ateş olsun mezarım, mezarım. Qırımtatar halqı arasında eñ sevimli çalğı aletlerinen biri, kemane ayrı bölük bağışlandı. Ayrı alda ekspozitsiya meşur halq çalğıcılarınıñ kemaneleri kirdiler. Bu Enver Şerfedinovnıñ, Lüman Sicililovnıñ, Kabul Seytveliyevniñ, Resul Halilovnıñ, Rasim Yunusovnıñ çalğı aletleri, em de bu saada yaş usta Dilâra Abdureşitova ile yasalğan kemane. В этой выставке представлено очень много коллекций непосредственно из фондов музея и также частными лицами представлены. Я думаю, это будет интересно зрителям посмотреть на как бы, эволюцию развития нашего музыкального инструмента, как ударные, там, струнные инструменты, представленные на выставке. И я думаю, это частица, сохранившаяся. На самом деле это такой пласт большой, музыкальное искусство крымских татар, что это только начало исследования направления как инструменты и музыка, и изобразительное искусство. Это, я думаю, вот это неразделимое, если будет продолжено музеем и исследовано, я думаю, будет очень интересно для нашей истории непосредственно, ну так и для будущих поколений. Sergi öz eserleri ile çeşit bayramlarnı tasvir etken ressamlarnıñ işleri zenginleştirdiler. Mında ananeviy çalğı aletlerini çalğan qırımtatarlarnı körmek mümkün edi. Я хочу сказать про своего отца, что он был уникальный человек, что очень много чего сделал для народа. А скрипки он делал, это просто мастер от Бога. Это не каждому дано. Я хоть мастер, я, я только ремонтирую, но он их с нуля делал. Этому, эти, вот я подарил его скрипку, чтобы он был в памяти народа. Вот она лежит перед вами. И хочу сказать, что, что такие люди в сто лет один раз рождаются на этом свете, потому что такие люди талантливые редко бывают, и он действительно достояние нашего народа считается. Ekspozitsiyanı bir ay devamında ziyaret etmek mümkün. Nevbetteki sergi ise türkiy milliy çalğı aletlerine bağışlanacaq. Muhammed Zekirya, Fervina Miraliyev, Millet içün. Yarımadamızda bayram müiti endi bir aftadan berli üküm süre. Bu sene balalar içün bayramlar Qırımnıñ çeşit regionlarında ötkerildi. Bor-Çoqraq mikrorayonında Oraza bayramını kontsert, feyerverk ve ananeviy aşlar ile qarşıladılar. Bor-Çoqraq mikrorayonında yaşağan yaş vatandaşlarımız içün teşkilâtçılar meraqlı programmanı teşkil ettiler. Güzel keyf ve sıcaq müit bütün aqşam devamında üküm sürdi. Merasim teşkilâtçısı Eleonora Gorce endi bir qaç yıl devamında böyle bayramlarnı teşkil ete. Ayta ki, bayram künleri eyi işler yapmaq savaptır. Праздник, в принципе, уже закончился, уже неделю как закончился э, байрам, но э, район еще празднует, народ еще празднует. Дети э, готовы праздновать такой праздник каждый день. Цель проведения этого праздника – сплочение народа, сплочение всех нас, чтобы наш народ знал, чтобы жители, дети с малых лет знали, для чего празднуется этот праздник, для чего он проводится. Bayramğa em de musafirler teşrif buyurdılar. Novaya formatsiya teşkilâtınıñ akimiyet azası İbraim Şirin qayd etti ki, bu kibi merasimlerni ziyaret etmek pek hoştır. Mında halqnıñ birligi duyula. Эти мероприятия показывают, что мы счастливы у себя на родине, что мы чувствуем себя комфортно у себя на родине. Это наша родина, это наш мир, и мы должны вместе его строить. Может быть, в будущем было бы хорошо пригласить и другие народы, посмотреть, как крымские татары у себя дома празднуют свои национальные, свои культурные, свои религиозные праздники. Тем самым мы показали бы, что Хыдырлез – это общий праздник, но у нас и есть еще праздники, которые проходят в дворах, не менее общие, но, но и не менее объединяющие. И это очень важно для народа и очень важно для нашей республики. Mında em de milliy yemeklerniñ lezetini aşap baqmağa, em de ananeviy haytarmanı töşemege mümkün edi. Yerli sakinler aytqanına köre, böyle bayramlar halq içün pek kereklidir. Во-первых, поздравляем всех с праздником. Благодарим наших организаторов за предоставленную такой отдых для наших детей, для нас, за мероприятие очень хорошее. Это очень сближает всех, начинают больше общаться, узнают друг друга. Em balalar, em de büyükler bayramdan zevq aldılar. Я думаю, это важно, потому что этот э, праздник, Ураза Байрам, и все дети, вот э, организаторы устраивают так, чтобы детям нравилось. Э, все дети любят такие праздники. Bayram parlaq feyerverk ile yekünlendi. Teşkilâtçılar eminler, böyle merasimler yıl-yıldan daa da büyük olacaqtır. Leviza Seytbilâlova, Ayşe Şulakova, Alim Ametov, İbraim Ganiyev, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat. Yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20:30da kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Biz ile oluñız.